Ekitongore kya NIRA kikohereza obuheereza bw'okuhandiika n'okuheereza obukongi bw'endangamuntu aha magomborora kwonka n'obu obubure bubaire buriho, abantu batwire nibasiiba aha magomborora barikukora mporampora kandi hati kutandika n'orwakana rwa wiiki egi, abantu bamanyisiibwe ngu hati n'okuza aha disiturikiti. Esther Tushabe, omutuura omuri Nyarushanje Rukungiri naagira ngu abaana nibenda endangamuntu aha mashomero n'ahabw'ekyo bashobeirwe. Bakaba barazituheera aha muruka. Mbwenu hati bakagira ngu tuze aha gomborora. Obwe kuza aha gomborora hati yebuuze nk'omuntu oraruga Nyarushenyi. Kuruga Nyarushenyi kwija hanu n'okureeta omutwaro n'enkumi shingi kana kugaruka hati omutwaro gumwe na kakaaga buri izooba. Hati mbwenu waaruga Nyarushenyi okaija hanu buri izooba gumwe na kakaaga hati naahisa hanu emirundi eshatu. Endangamuntu nazo tiziriho. Hati baatubinga ngu tutaahe hati bagira ngu tukore ki? Twine abaana omu mashomero. Baraba barakubuuza ngu omwana areete endangamuntu y'omuzaire. Rose Tugume, omutuura, naagira ngu yahitsya emirundi mingi naaza aha gomborora kuronda endangamuntu erikubura kandi kuza kugiiha aha disiturikiti nikireebeka nk'ekitarikuza kubaasika. Nyowe ndaturaga aha gomborora rya Nyarushanje ndaronda endangamuntu ngira emirundi nyingi ndazaho ndaronda endangamuntu eramburira ndasiibaho. Mbwenu hati nahurira baagira ngu baaza kuzitwara Rukungiri, Rukungiri tihaine turansipota y'okuzayo, mbwenu shi turaza kugira tuta kandi endangamuntu ku eratuyamba? Nka hati baagira ngu nze kurwarira nka Kampala ndazayo nta n'endangamuntu ntagiine. Deogratius Kikafunda, omugurusi hoona omutuura wa Nyarushanje omuri Rukungiri ayorekire obusaasi ngu obuheereza bwa gavumenti bwona nibwenda endangamuntu ngu kandi hati obu baaboohereize aha disiturikiti kahweiremu turansipoti y'okuzayo tarikugibaasa. Bruno Mujuni, Chairman w'entebe ya kashatu ahabw'egomborora ya Nyarushanje naagira ngu omukozi oriho amugizire ngu bamuragiire kugaruza endangamuntu zoona aha disiturikiti ahabwa Ebola kwonka abantu tibarikwebaasiza kuzayo. Nyine endangamuntu abantu kuzakiirira aha gomborora aha twaba turaranzya kiboniire kwonka ku nagamba n'omwishiki orabikoraho Yaagira ngu bakama be baashaba ngu zigaruke aha disiturikiti kandi abantu barazeetaaga. Twinemu abantu barikutambura baraza Kampala, barikutoora baratambura omu madisiturikiti agandi bareetaaga obuheereza kushanga aine endangamuntu yeeye. Kandi oijuke ngu obwo abantu tibaine sente kugira ngu ashobore kukwata emotoka aze Rukungiri. Oijuke ngu na Rukungiri araza kuba ari omwijururano. Ku baraahike Rukungiri again hariyo okubawunsinga. Jonan Musinguzi, orikukurira ekitongore ekirikukora aha ndangamuntu ahabwa disiturikiti ya Rukungiri naagira ngu bazigarwize aha disiturikiti barikukuratira ekiragiro okuruga omu babakama baabo abarikwenda kubanza kukora ez'abaana b'ekyamushanju ku baraaheze omu bwire bukye nibaza kugaruka omu buheereza aha magomborora. Directive ahabw'okuba abagiire omu kuhandiika abaana omu mashomero tekiriho kandi hati nogira ngu kitarugire ahaiguru then tukore ekyo. Kwonka hariho program eriyo neija y'okuza kugaba endangamuntu mbwenu general program hati noreeba ekibakoreire ekyo habwa need y'aba P7 kuza kuregestaringa naki byona so as per now nikwo turi mbwenu. Gashakwa Smart Robert Mugabe omuri Rukungiri. N'enamba yaawe y'esimu na siteegi yaawe ei warugamu, reero oza.